Wah, mi niece? Mi hear seh yuh a go down a yard. Mi want yuh carry down some stuff fi mi. You said you were coming on Wednesday. What's all this? Yuh nuh know seh yuh family a yard? You said you were bringing one thing. So yuh think seh yuh family woulda want some things? I said one thing, not 100 things. Yeah, mi mean 100 things, a likkle bit a thing dem. Auntie Bernette, our daughter we name Chin, she forget this. Yuh remember Myla? No. Deja niece daughter, man. This cannot fit in my suitcase. What yuh mean? Are you, look at the size and look at the suitcase. Stop yuh noise, stop yuh noise, pickney. Yuh No, because what is this? Mi a go want yuh pack dem yah fi Miss Brown. What is it? Tin mackerel. Make sure seh Auntie Marcy a get dem yah. Nuh space inna yuh suitcase? For what? Marvin seh him have one bag a rat problem inna him yard. Mi a go want yuh carry this down fi him as well. A cat? Can't bring that to Jamaica. Yuh nuh have space inna yuh suitcase? He can't fit in the suitcase and they won't allow me to bring him over. Why not? Because him black? That is racist. He's a cat! He's a Jamaican! Yuh really nah go tek him wid yuh? No. So what time yuh flight now? 5. 5? Alright, have a safe flight, yuh hear? Mi a go pray fi yuh. You can't leave me with all of this stuff.